Ice breakingnya botak, batuk, dan batik. Kalau bapak bilang botak, semuanya pegang kepala. Pakai dua tangan. Kalau bapak bilang batuk, pegang mulut. Pakai dua tangan. Pegang aja, jangan batuk, pegang aja. Pakai dua tangan. Macam Queen, pegang dua tangan. Kalau bapak bilang batik, pegang bajunya. Oke. Paham? Konsentrasi. Botak, batuk, botak, batik. Ayo, ada yang salah enggak? Batik. Ini salah. Bikin sahabat Tapasya, salah. Batik. Botak, botak, botak. Jangan digerak. Batik, batik, batik. Salah lagi.